Good evening, guys. Madzulo alero, Tuesday, Lachiwiri pa 5 August, ndinali ku shop, ku coffee shop, ndipo ndinakumana ndi one of my followers pa Facebook amene tinakumananso tsiku lomwe ndimafika ku Malawi ku Chileka Airport. Tinajambulisa, and she's a fan and we share a lot of common views on Malawi. She lives in the UK and is a Malawian who lives in the UK. Ndipo mawa, her husband and children are going back to UK. Anabwera ndithu ndi ana awo awiri, two boys and the husband amakhala Nyambadwe momwemo. Anyway, story yomwe ndifuna ndipange share ndi nkhani yokhumudwitsa, chifukwa chonena kuti ndi ma frustrations amene anthu amene timakhala kunja kwa Malawi timakumana nawo tikabwera ku Malawi. Zinthu ku Malawi zimayenda mwakemwake, kuli chaos yambiri. Nakamba kale dzulo video ina yomwe imanena kuti kulibeko, tilibe chizolowezi chopanga zinthu mwadongosolo kapena in order, okay? Kupita, ndipereke chitsanzo, zinthu ziwiri. When my friend, this friend I'm talking about, akubwera ku Malawi, anali ndi zinthu ziwiri zoti apange, very important, asanabwerere, apart from za ntchito, za business, za kunyumba. Koma amayenera, number one, kupanga apply for chanzika, ID card, number one. Number two, amayenera kupanga apply passport. Guess what? Chanzika application yokhayo, ngatinso si 2025, utenge, upange download chifomu, uchipange fill ndi peni, uchitenge, ukachipanga fill, upite nacho ku office, chikaperekedwe. Ati kenaka kachitenga, chikapangidwe approve pina kwake, then kenaka zilowe mu system, kenaka chikachilowesa mu system, kenaka ano uzidikirira pa ID yako izabwere. ID ija ikatuluka, akuti kumene ikupangidwa print ndi kulilongwe basi. Ngati muli ku Blantyre, ngati muli ku Mzuzu, ngati muli ku kuti, mudikirire ma ID azafike kumeneko, koma apangidwa print kulilongwe basi. Ndiye ma ID aja adatuluka ali kulilongwe, iwo uli ku Blantyre. ID ingabwere bwanji ku Blantyre? Akuti vuto ndi transport. Padakali panopa palibe transport yoti ma ID wabwere ku Blantyre, ndi mudzidikirirabe. Amene munthu wapanga offer kuti, "Chabwino, ineyo mutenge ma ID a Blantyre yawo, muwatumize pa courier, zonse ndilipira ndekha. Musatengenso yanga yokha yayi, onse a Blantyre tatumizani ku office ya Blantyre, anthu akatenge, ndilipira ineyo." Munthu kudzipanga offer, amuyankha kuti, "Ya, sizimatero ya, sizimayenda choncho ya, tumizani tu courier ma ID wo." "Yeah, we don't trust courier companies." "Tumizani G4, G4 Security." "Iyayi, sizimayenda choncho, tilankhule ndi abwana." "Iya, sindingakupase namba yoti mulankhule ndi abwana." That's Malawi government. ID, passport, kupita kupanga apply passport, kupita kujambulisa, kujambulisa kuja ndikuwauza kuti network yathawa. Ndiye kuti network yothawathawa ku Malawi. Munthu andifotokozera zonsezo. Amayenera kubwerera, holiday yawo inali ya 3 weeks, achita kupanga extend. Mukumbukire ine mene nabwerera muja, ndakwanisa 4 weeks, achita kupanga extend. So tomorrow they are going back without the passport. Wabwera ku Malawi, kubwera kuchoka ku UK, kubwera ku Malawi kuti uzapange apply passport, ID, 4 weeks ulibe, sunapange apply passport. Now, chinthu china chimene ndifuna ndinene nchonena kuti, do you know kuti zinthu zonsezi zimene tikupanga ku Malawi kuno sife oyamba kuzipanga? Do you know kuti zama ID, zama passport, zama driver's license, zonsezi padziko pano sikuti tinayambisa kupanga ndife kapena kuyamba kuzipanga ndife yayo? Zima technologies, zinthu zoti kupanga adopt ma softwares, zinthu mapanga pa online, oyamba sife. Maiko anzathu zimene zizi amapanga ndi kale, amapanga ndi kale. Mashini alipo kale, zinapangidwa invent kale, zimashini zilipo, zima computers zilipo, zima system zilipo, zonena kuti iweyo kupita kumwepo, information yonse yomwe imakhala pa khadi, khadi ngati ya license, information yonse zimakhala kale, template chili kale mu system. What you need to get ababa ndi just ma details yako ni ma biometrics ako, ma fingerprints basi. So kuli mashini opangidwa kale kuti zimakhadi, zima design zili momwe, umangoyika mu software zimene muchama. What, wabwera munthu afuna pange renew, takhala ni apa, chithunzi ketse, wayika chithunzi chake, tayika ndi zala apa, kuyika zala zake, wayika Tayika zala apa, kuyika zala zake wayika. Dzina paja ndi ndani? Yeah, system, okay. Ta kakhadi katuluka. You don't need any other approval, you don't need any other signature, you don't need, as long as you have been vetted. Zinthu zonsezi maiko anzathu akupanga kale. Koma ku Malawi we are wasting weeks, we are wasting months kuti munthu just get your ID. I apologize kwa achinyamata, makamaka ana athu, kuti tikulephera kuwapangira dziko la makono, kuwapangira zinthu za makono, tikukanika. Ndakamba zambirimbiri, misewu, ngozi zapansewu. Mukuziwa anthu akufa pa ngozi zapansewu pa zinthu zonena kuti we can prevent. People die pansewu daily ku Malawi, zinthu zoti we can prevent. Za akabaza ndakamba kale. Lero ena za akabaza akuzikakamira ngati credit yawo atapanga create akabaza. Do you know kuti akabaza aja ali mkatikati mwa town mwathumu? Si progress yayi, mukuziwa? Njinga matola mkatikati mwa city, mwa capital city, mwa ma cities, mukuziwa zoti si progress imeneyo? Njinga zikupezeka mkatikati mwa city chifukwa choti anthu alibe alternative means ya transport ya fast komanso yochipa ya public kulibe. Ma minibus ndi za private, kulibeko public transport system ma cities monse. Ndi chifukwa chake njinga zija zikuoneka ngati kuti last minute, komano anthu amatenga njinga zija risking their lives. People are dying not because njinga is the best. Mene amavalira anthu zovala zokakwera njinga, koma it's not the best, koma alibe alternative. Kulibe subway, kulibe basi, kulibe kaya matramu, zinthu zakalekale. And like I said, si ife oyamba kupanga invent zinthuzi. Mayiko anzathu ziliko kale, zopangidwa kale, zopangidwa kale. Do you know the problem? Kuli anthu amene amanjoya, amapanga benefit from this chaos. Kwachuluka corrupt people amene akupanga benefit from status quo. Sakufuna kuti zinthu zisinthe, akufuna zinthu zikhale chonchi, cholinga azidyapo ma commission, azidyapo ma bribes. Ngati atsogoleri athu apanopa akukanika kubweretsa zinthu, kupanga modernize dziko lathu, kuthetsa chibwana, kuthetsa umbuli, kuthetsa zinthu zobwerera mbuyo, I say kuti dziko lathu likufunika revolution. Revolution ya achinyamata amene tikukana kuti sitikufuna dziko lathu lidzipitirira kukhala lobwerera, lotsalira, losauka, lachimidzi. Kuli Amalawi ambirimbiri achinyamata amene tinabadwira kunja, makolo athu onse ndi Amalawi, tinabadwira m'mayiko osiyanasiyana, taona zinthu. Let's come home. Let's come home and build a country we want. Let's show these people kuti kunjaku zinthu zimayenda bwanji. Zikomo kwambiri.